Ассаламу Ӏалайкум. Муха ду хьал де? ЦӀе хӀун ю хьан? Мухьаммад, дика цӀе ю иза. Зуда ялийна вуй хьо? ХӀан-хӀа, аьтто бац сан зуда яло. Хьажал, хӀара тӀоьрмиг бу хьуна, зуда яло совгӀаташ ду хьуна хӀокху чохь. ХӀара даьхни, хӀара ахча зуда яло урдон хьан гӀуллакхашна хир ду хьуна. Делахь хаац суна, ас хьоьга хӀун эр ду те. ГӀайс бохуш Имараташкара цхьаъ вогӀу веана. Цо суна зуда яло дуккха ахча а делла, иштта совгӀаташ а делла. ВаллахӀи, бакъ ма ду иза. ВаллахӀи, цецваьлла Ӏаш ву со хьолах ца кхеташ. Мегар ду, еарин дийнахь той хир ду вай, Дала мукъалахь. Дуьнен чохь дукха белхаш даимна бу хьуна, Мухьаммад. Вай вовшийн хьовсуш терго еш хила дезаш ду хьуна. Мухьаммад вуй кху гӀертахь Ӏаш? Шу зуда яло гӀерташ ду бахара кеста. Муха ду шун хьал, могуш дуй? ХӀара совгӀатан, хӀара тӀоьрмиг бу шуна, кху чохь совгӀат ду шуна. ХӀара даьхни шун зуда яло урдонна шайн гӀуллакхашна хир ду шуна. Дала беркат дойла шуна кхунах. Кху Суданехь 50 адамна зударий балош гӀо деш дара вай. Царна юккъехь шу дара. Шуна гӀо деш ду вай, аша схьадалош долчу нускал цӀахь болчарна, царна а той дӀадерзо гӀо деш ду вай. Дала аьтто бойла шун.